Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсшьацәа радыԥхьаларазы иҟаҵоуп ашьаҿа бзиа, Пицунда еиҭашьақәыргылоуп апансионатқәа ԥшьба. Аԥхынраз Ԥсоу есааира иазҳауеит Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа иахысуа рхыԥхьаӡара. Аҭаацәа ргәынамӡарақәа раԥыхразы Аҟәа иаԥҵоуп ахәыҷбаҳчақәа рахь ахәыҷқәа реихшаразы акомиссиа. Иҳаҩсыз амҽышаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырҭааит Пицунда ақалақь аҿы еиҭашьақәыргылоу апансионат акорпусқәа ԥшьба. Иара убас иҽалаирхәеит раԥхьаӡатәи амилаҭтә дельфин цәыршьа аартра. Ажәабжь иацылҵоит Амра Амҷԥҳа. Еиҭашьақәыргылоуп апансионат Пицунда акорпусқәа быжьба рахьынтә ԥшьба, иааизакны ирҿыцуп зегьы 200 номер инареиҳаны. Уаанӡа еихагылак аҿы акы акәызҭгьы иҟаз, уажәшьҭа номер цыԥхьаӡа иҟоуп аҽыкәабарҭеи ашьышьмаҭреи, иаахәоуп аҳауа архьшәашәагақәа, архьшәашәагақәа, ателербагақәа аномерқәа зегьы рзы. Хәыда-ԥсада аԥсшьаҩцәа рзы инагоуп аинтернет. Даараӡа аџьабаа ӷәӷәа адбаланы, ишахәҭоу еиԥш, ҳалшара зеиԥшраз ҳазынтәыкгьы ҳаидкыланы аус ҳуеит. Ҳарабочиацәа роума, аусзуҩцәа роума, иахьа иаҳбо, абра еиҭышәхуаз зегьы ижәбо алоуп, ҳҽеиҿкааны ҳаԥсшьаҩцәа ҳарԥылеит. Пицунда апансионатқәа реидҵа аиҳабы Даур Кәырмазиа иажәақәа рыла, аиҭашьақәыргыларатә усқәа ирықәхарџьуп 200 миллион мааҭ инареиҳаны. Иазгәаҭатәуп, аамҭа кьаҿк иалагӡаны ишынагӡоу зымҽхак ҭбаау аусурақәа. Аиҭашьақәыргылара апроект авторс дамоуп Валериан Џьонуа. Ауаҩԥсы дахьнеиуа ауада аиҿкаара, аҭагылазаашьа аҭыԥ аҿы инагара иҳалшоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьатәи аамҭазы аус аура иалагеит хкорпуск. Мышқәак раԥхьа иаҳзыԥшуп аԥшьбатәи акорпус аартра. Иахьатәи амш азгьы аҭагылазаашьа ҳнарбоит, алҵшәас иамоу рыхкорпуск ауаа рыла иҭәуп, аԥсшьацәа даараӡа ирацәоуп. Аԥсны Ахада дызҭааз акорпус Бзыԥ аҿы иҟоуп 340-ҩык рҭыԥ змоу 156 номер. Ҩыџьа-ҩыџьа рҭыԥ ыҟоуп номер цыԥхьаӡа. Апансионат аҿы рыԥсы ршьоит акыр шықәса инеиԥынкыланы Пицундаҟа иаауа асасцәа. Ирҳәоит аномерқәа уаанӡа ишыҟаз аасҭа уажәы акырынтә ишеиӷьхаз. Администратор Камила Адлеиԥҳа лажәақәа рыла, есыҽны 60-ҩык рҟынӡа рыҽҭарыҩуеит аԥсшьарҭа ҩнаҿы. Ари акорпус иаартын рашәарамза 3 инаркны. Урыстәылантәи аԥсшьаҩцәа иаҳзаауеит еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтәи, дара ражәақәа рыла даара иргәаԥхоит ҳара ҳкорпус. Аԥсны Ахада иибаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рыхә ҳаракны ишьеит. Иазгәеиҭеит, анапхгаҩцәа рнапы злаку ҭакԥхықәрала ишазнеиуа. Угәы иамыхәар залшаӡом, иҟаҵоу маҷӡам, шәарҭгьы ижәбеит, иара аномерқәа шыҟаҵоу, иҩныргылоу, анкьа зны иҟамыз иахьа даҽакала ахаҿԥшра ааԥшуеит акурорт. Сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарра ацхыраара ирынаҭази дареи идырҳаз аԥара ҵыԥх руалқәагь шәаны иахьа абас еиқәдыршәартә еиԥш иҟазҵаз ҭабуп ҳәа расҳәоит. Уаанӡа исаҳауан, акурорт ықәгатәуп, даҽакала иазныҟәатәуп, аинвестициақәа алагалатәуп, иаауа ма ираҳархәароуп ҳәа изырҳәоз, иахьа уи аҩыза аҭагылазаашьа ҟамлаӡеит, ҳара ҳхатәы џьабаала, ҳара ҳаԥара иҳарҳаз ала, абарҭ аиҭакрақәа ҟалартә еиԥш аамҭа ҳауит. Анаҩс аиҳабыратә делегациа аԥшаҳәала инеит даҽа обиектк ахь. Аԥсны Ахада иҽалаирхәит раԥхьаӡатәи амилаҭтә дельфин цәыршьа аартра. Ара иҟоуп ҩ-дельфинки амшын ԥсықәқәа ҩбеи. Адельфинари аиҳабы Алексеи Михайлов иажәақәа рыла, аԥстәқәа ирымоуп иахәҭоу аныҟәгареи ахылаԥшреи. Аофициалтә аартра аҽны ахәаԥшцәа зегьы хәыда-ԥсада иҩнажьлан. Адельфинқәеи амшын ԥсықәқәеи рхымҩаԥгашьа ахәыҷқәа ишыргәаԥхаз дырҵабыргуан урҭ рыччабжьи рнапеинҟьабжьи. Аԥстәқәа рықәгылара ашьҭахь изҭахыз адельфинқәа ирывагыланы рфотосахьақәа ҭырхуан, иара убас ирыцӡасон. Адельфинқәа сгәаԥхоит. Адельфинқәа даара исгәаԥхеит. Аофициалтә аартра аҽны ашьыжь арахь иааганы аԥстәқәа рықәгылара дырбан агәыҳалалратә фонд Кьараз ахылаԥшра зырҭо, зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа рҟынтә ахәыҷқәа. Адельфинари аиҳабыра хәыда-ԥсада аблеҭқәа урҭ ҳамҭас ирырҭеит. Аԥсны араионқәеи ақыҭақәеи рҟынтә Пицундаҟа ахәыҷқәа раагараҿы ацхыраара ҟанаҵеит аилахәыра Аҟәафон. Адельфин цәыршьа аус аулоит есыҽны, ашәахьа ада, ақәгыларақәа ҟалоит асааҭ 11-и 16-и рзы. Уажәшьҭарнахыс зхәыҷқәа зыргәырӷьар зҭаху зегьы алшара рымоуп раԥхьаӡа акәны Пицунда ақалақь иаатыз амилаҭтә дельфин цәыршьа аҭаара. Амра Мҷыԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лӡаа иԥшьоу аҭыԥ, Лӡаа аныхаҿы еиқәшәеит Аԥсны аныхаԥааҩцәа. Ишаԥу еиԥш, урҭ есышықәса Аԥсни Аԥсны жәлари ирықәныҳәоит. Ҵыԥх Аҷандара Дыдрыԥшь ныхаҿы иныҳәон, сынтәа Лӡаа аныха ҽааны Очамчыраҟа иныҳәараны иҟоуп. Сынтәатәи аизарахь аныхаԥааҩцәа ааԥхьара ирҭеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Уи мап ацәымккәа днеит абыргцәа рахь. Лӡаа аныха аныхаԥааҩ Владимир Гочуа иҳәеит, аԥсуаа еснагь Анцәа илԥха рымазарц азы ишимҵаныҳәо. Аԥхын Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахыҵра армариара ҳреспубликахь иаауа аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи рхыԥхьаӡара иананыԥшуа маҷӡам. Атәыла ахада ааигәа имҩаԥигаз аилацәажәарақәа руак аҟны амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа рнапы ианиҵеит, аҳәаа ахыҵра аан азҵаарақәа цәырҵуазар Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи еицырыӡбаларц. Изеиԥшроузеи иахьазы Ԥсоутәи агәаҭара аушьҭырҭа аҭыԥ аҟны аҭагылазаашьа? Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Зегьы еицырдыруа акоуп, аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа раан Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа иахыҵны ҳреспубликахь зхыԥхьаӡара маҷҩым аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи шаауа. Есышықәса ари азҵаара иалацәажәоит аԥхынра ааимҭазы. Ус иҟаҵан сынтәагьы. Избанзар, 2016 шықәса рзы Аԥсныҟа аара згәы иҭоу рхыԥхьаӡара акыр ишьҭыҵуеит, иҳаҩсыз ашықәс азы аасҭа. Аԥхын, хымԥада, ауаа рхыԥхьаӡара иацлеит, амашьынақәа рхыԥхьаӡара иацлеит, ирацәахеит ауаа Аԥсныҟа аԥсшьара иаарзҭаху. Арҭ аԥсшьара мшқәа рзы асабшеи амҽышеи Аԥсныҟа иаауаз Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа рҭыԥ аҟны акыр аамҭа игылан, рышәҟәқәа гәарҭаанӡа рҳәеит уи збаз. Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа иазгәарҭеит ауаҩԥсы ишәҟәқәа ргәаҭара ахатәы ԥҟарақәа шамоу, насгьы уи ишазыԥҵәо 2-3 минуҭ инарыцны. Апроблемас иҟоу еиҳараӡакгьы аурыс аҳәаа инахысуа иаҳа аамҭа рацәаны ирыцәцоит, избан акәзар, ахәыҷқәа нрыцу, рҭаацәа рхәыҷқәа нрыцу иаҳа лымкаала иҭкааны рышәҟәқәа гәарҭоит, убри, хымԥада, ауаа изнагоит. Иахьа аҳәаа иахысны Аԥсныҟа иаауаз аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи ирҳәон, Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа ргәаҭара аушьҭырҭа ҭыԥқәа рҟны 5-10 минуҭ еиҳаны ишадымхалоз. Чуть-чуть постояли, а так нормально. Там, да, минут 15. Буквально, да. А в чём загвоздка? Ну, просто в очереди. В очереди. А с документами то, что быстро всё прошло? Да, да. Быстро. Всё, хорошего отдыха. Спасибо, спасибо. Уажәраан уахыки-ҽнаки Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа наҟ-ааҟ иахысуеит 4-5 нызқь рҟынӡа автомашьынақәа. Амҽыша мацара Москвантәи Аҟәаҟа иаауаз адәыӷба иаанагеит 400-ҩык, ашьҭахьҟа ианыхынҳәуаз иагеит 300-ҩык инарыцны. Санкт-Петербурги Аҟәеи ирыбжьоу адәыӷба иаанагеит 300-ҩык, убриаҟараҵәҟьа рышьҭахьҟа ихынҳәит. Адлери Гагреи ирыбжьоу афымца адәыӷба амҽыша аҽны 100-ҩык инарыцны ҳреспубликахьы иаанагеит ауаа. Зышьҭахьҟа ихынҳәыз рхыԥхьаӡара 60-ҩык иреиҳауп. Урыстәыла аҳәаа иахысуа Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа рацәак индырхаӡом, ирццакны игәарҭоит рышәҟәқәа. Иаарласны игәаҭаны ишахәҭоу еиԥш иоуҳашьҭуеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ҳәаа Ԥсоутәи агәаҭара аушьҭырҭа ҭыԥ аҟны макьана инагӡаны иӡбам аҭыԥан авизақәа рыҭара азҵаара. Уи змазарц зыхәҭоу аҳәаахьчаҩцәа арахь иҭарыжьлоит, аха ианыхынҳәуа рнапаҿы ирымазароуп адәныҟатәи аусқәа рминистрраҟны ирырҭаз авизақәа. Аха иҟоуп мышкы, ҩымш Гагра, Пицунда, Цандрыԥшь уҳәа инкыдгылан ихынҳәуа. Дара Аҟәаҟа раара, рцара аамҭа ахьрыцәнаго анаҩсгьы акыр иаруадаҩуеит. Ари азҵаара иаарласны ианыӡбаха, Аԥсныҟа иаауа рхыԥхьаӡара еиҳагьы ишьҭыҵуеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 26 мшы ирылагӡаны Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аҿы иҭиин 44 845 билеҭ. Уи иартәеит 21 миллион мааҭ инеиҳаны. Ҵыԥх уажәааны ирҭихьан 20 миллион мааҭ инацны рыхә. Аҳаԥы аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа напдыркуп. Урҭ мҩаԥыргоит уахынла аҳаԥы аҭааҩцәа ирԥырхагамхарц азы. Акапиталтә ремонт азгәаҭоуп акурорттә сезон анхыркәшахалак ашьҭахь. Сергеи Шамба напхгара ззиуа ареспубликатә политикатә партиа иаку Аԥсны алахәхоит Урыстәыла зегьтәи аполитикатә партиа иаку Урыстәыла 15-тәи аизара ду. Абри азы адырра ҟанаҵоит иаку Аԥсны апресс-маҵзура. Уи ишазгәанаҭо ала, арҭ аҩ-партиак акыр шықәса раахыс аимадарақәа рыбжьоуп. Апартиа абжьаратәи аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩхьан 2008 шықәсазы. Ақалақь аҩныҵҟа ашколқәа рынҵатәи аҵаратә усҳәарҭақәа рахь ахәыҷқәа рыдкыларазы Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа иаԥнаҵеит ахәыҷбаҳчақәа рахь ахәыҷқәа реихшаразы акомиссиа. Уи раԥхьатәи аилатәара мҩаԥган. Акомиссиа иалоуп ақалақьтә еизара адепутатцәа, ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа, аспециалист хадацәа. Ас еиԥш акомиссиа аиҿкаара хықәкыс иамоуп ауаажәлар рыбжьара ицәырҵуа агәынамӡарақәа раԥыхра. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ақалақь аҩныҵҟа аус руеит 13 ахәыҷбаҳча, урҭ рхәыҷқәа рхы рыԥхьаӡаларц азы 700-к инареиҳаны аҭаацәа арзаҳалқәа аларҵахьеит. Рыцҳарас иҟалаз, урҭ ахәыҷқәа зегьы рыдыркылартә алшара ыҟам. Раԥхьа иргыланы азҿлымҳара рырҭоит ахшара рацәа ахьыҟоу, ани аби змам уҳәа егьырҭ акатегориақәа ирыҵаркуа ахәыҷқәа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу ахәыҷбаҳчақәа рахь иҳадаҳкыло Аҟәа ақалақь иаҵанакуа, Аҟәа ақалақь аҿы инхо ахәыҷқәа роуп. Нас ахәыҷы рацәа змоу, ахшара рацәа змоу аҭаацәа рҟынтәи ахәыҷы зегь раԥхьа иргыланы дҳадаҳкылоит. Иара убас Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы ааха зауз, мамзаргьы иҭахаз рмоҭацәа, убарҭ рхәыҷқәа, астудентцәа рхәыҷқәа, иара убас дара, ишԥасҳәари, аҳәынҭқарратә усзуҩцәа ракәзаргьы, ангьы абгьы ахәыҷы дызбо дыҟамзар, убригьы ахшыҩзышьҭра раҳҭоит. Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиба лажәақәа рыла, ас еиԥш еиҿкаау акомиссиа алахәылацәа ирбарҭахоит ашколқәа раӡантәи аҵара усҳәарҭақәа ахәыҷқәа шахырыԥхьаӡало уалаҭахыла акәымкәа, закәанла. Иарбан хәыҷбаҳчазаалакгьы заҟаҩы ахәыҷқәа ашкол ахь ицаз аиҳабыра гәыԥ аҟынтәи убриаҟара ҩык ахәыҷқәа ҳадаҳкылоит. Ара ахәыҷбаҳчақәа реиҳабацәагь ҳалатәоуп, урҭ асиақәа рыманы иааит, заҟаҩы рыдыркыларц рылшо, заҟаҩы ашкол ахь ицаз. Убри ҳнахәаԥшны ара иҳамоу, абра иқәуп апапкақәа жәбоит, заҟа иҭәу, убарҭ рхыԥхьаӡара хаҳхуеит, абанҭ исҳәақәаз акритериақәа ҳрыхәаԥшны, ҳрызхәыцны. Ақалақьтә хәыҷбаҳчақәа зегьы рҿы иуҳәар алшоит агәыԥқәа рҟны иахәҭоу хыԥхьаӡара аасҭа ахәыҷқәа еиҳауп ҳәа. Сынтәа ус еиԥш иҟамларц азы ишәаны, изаны иазнеиуеит. Ахәыҷбаҳча Еҵәаџьааҿы ирааӡоит 140-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа. Сынтәатәи ашықәс азы аԥсуа сектор ахь 20-ҩык роуп ирыдыркыло, аха уахь инеирц зҭаху рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳауп. Ҳарак Еҵәаџьаахь Гәылрыԥшь араион аҟынтәи инеиуеит, сара мап рцәыскуеит, аха ирыцҳашьаны ирыдыркыло ауп, аха нас абас 10 процентк, 15 процент рҟынӡа Гәылрыԥшь араион аҟынтәи ахәыҷқәа сымоуп, избанзар уаҳа ирзааигәоу хәыҷбаҳча ҳәа егьыҟаӡам. Аиҳабыратә гәыԥқәа харҭәаауп, абжьаратә гәыԥқәагьы 42, 43 рҟынӡа иҟоуп. Аҩбатәи, аиҵбыратәи гәыԥ ҳәа изышьҭоу аҟны 13-ҩык сымоуп уажәы, даҽа 20 садыскылар сылшоит, уаҳа иахәҭоуп ҳәагьы сгәы иаанагаӡом. Акомиссиа алахәылацәа хаҭа-хаҭала ирыԥхьон арзаҳалқәа, иҭырҵаауан рҭаацәа. Ҳара иаҳҭаху акы заҵәык ауп, азакәан инақәыршәаны аҭаацәа мыргәамҵкәа, ааӡаҩцәа ахәыҷқәа зегьы ирыхьӡо аҭагылазаашьа аԥҵара ауп ҳәа азгәарҭон акомиссиа алахәылацәа. Гәынамӡара ҳәа ажәлар даараӡа инеиқәогь рацәоуп, иҳаҳәогь рацәоуп, агәаҭаразы ҳәа агәрамгара ҳәа акәӡам. Избан акәзар, аҭыԥқәа маҷуп, иахьатәи аамҭазы ҳәа ԥыҭҩыкгьы адәаҿы иаанхаз ҳәа уҳәаҵәҟьозар, ирацәангьы ҳцәаанхеит. Избан акәзар, иаҳзымхо рацәоуп, асадикқәа иҵегь иацҵатәуп. Ара иҟаӡам уажәы, ари садыстәуп, егьи уа дутәуп, Леман аҭел ала ҳасны иҳадаҳкылаз ҳәа акымзаракгьы ҳамаӡам. Зегьы ицқьаны икәаԥӡа иҟоуп, иаҭахуп ҳәа ҳгәы иаанаганы ҳакәӡам ҳзааиз. Иҳарҳәеит, шәааи, шәахәаԥш, ишаҟаҳҵо, шаҳкуа ҳәа. Аҳҭнықалақь ахәыҷбаҳчақәа рахь ахәыҷқәа реихшаразы акомиссиа алахәылацәа иахьа изхәаԥшыз х-хәыҷбаҳчак рахь иахырыԥхьаӡалаз ахәыҷқәа рсиа ауп. Аилатәара уаҵәгьы иацҵахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, ҳазҭалаз амчыбжь азы Аԥсны иахьаҵанакуа аладантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы аԥхьатәи ахәҭа иҟанаҵо анырра иабзоураны маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, акырӡа ишоурахоит, аҳауа хьанҭахоит. Ахаша инаркны амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, ақәа леиуеит. Уаҵәы маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥшаласра маншәалоуп, 5-7 метр. Аҳауа ԥхара ҽынла 23 градус рҟынӡа иҳаракхоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 25 градус. Ԥсҳәы уахынла 19, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 20, ҽынла 29 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 24, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа уахынла 21, ҽынла 28 градус ыҟоуп. Очамчыра уахынла 24, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 25, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 25, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 24, ҽынла 31 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 25, ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 26, ҽынла 33 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 25, ҽынла 32 градус рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 24 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара мчыдоуп. Амра шәҽацәышәыхьчала шәахьыҟазаалакгьы агәабзиара шәзеиӷьасшьоит. Уаҵәтәи ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.